Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Ronnie at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaak. Gapu iti gagar ko amang asawa, inaramid ko latan ti kayat ko. Jack pinanunot ti masakbayan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ronnie dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agkasarta ko man, Julie. Nabayag tamtan nga gayan ayat. Ngam Ronnie, agpadatang awan pa'y trabaho na. Agbirok ta kumapay Anya? May mayat matlaang no agkasarta inton addan trabaho ta. Tapno addanam namaan ta pagbiag. Makabirok tanto matlaan. Kan may sa, awan kwartata nga aramaten ta no agkasarta itan. Agpatulong ta kadagiti dadakkel ta. Bayadan tanto no addan trabaho ta. Ay saan Ronnie? Jak kanunungan dayta. Narigat dayta apang panunutam. Gaputa saan akas karina ti agkasar. Ala sige. Sika nga ruti masurot. Oh, Ronnie. Itay pa lang nga di ka patimtima ka. Apay. Anya ti pakariribukam. Ay, mariribukan nak nga rod pare. Dahil ka di ti rason no apay asinarungkaran nak dito balay mi. O sige, pagsaritaan tanuan niya dayta. Apay ka di? Diyan ngamin kaayan ayat ko. At dadi yun nagkinawatan? Awan matkit di pare. Anya nga ron ti pagkaskastam? Mariribukan nak lang amin. Apay nga road. Imbagak ngamin nga agkasar kamin. Ngam di na kayat. Agbirok kami pa'y kano iti trabaho mi. Wen mat pare. Husto timbaga ti kaya nayat mo. Agbirok kayo pa itinatalgad apang gadan nyo. Sakbay nga agasawa kayo. Nabayag kami nga agayan ayat. Iso akayat ko kuman nga agsimpa kami. Dumanon tulat ta dayta pare. Ngam no ita, agsapul ka pa iti panggadam. Tapno maisaganaam a husto ti panangasawam. Oh, siya kung ti agbayad iti inorder ta. Mangankan. Agsina tamanan intong naramdama, Julene. Ay, makapaliday mat. Ay na, saan ka ka din nga agliday? Sana bali, ta nag-date tamatan. Una, ngam sa bali latta, no kanayon tangag kadwa. Dumteng to dayta, Ronnie. At kasarta ko mga minan Unto, ngam saan pa nga ita? Apa di mo pala kayat? Adan kamutan iti trabaho. Kan oray siya. Adan pati sursurutak a construction. Adang agpaisun trabaho. Ngam saan pa'y a permanente. Kan oray sika. Saan mat a permanente ti trabaho? Ay, kunak lagik din umanugot kan. Taadan kamutan iti trabaho. Di ka kadiagapura. Dumanon tulat na dayta. Alakit din. Ituloy tantimangan. Ronay, apay ngay. Di mo matan ipaspasyar ti kaayan-ayat mo dito'y balay. Wen nga raud, ipasyar mo atap no makita na ti kasasaad tayo iti biyag. Makumikom iti trabaho na, nanang, tatang. Ay kasta ka day. O nanang. Awan ka di pa'y ti plano yung nga agsimpa. Imbagak detan kan kuana, nanang. Ngam kunana sa ganaan mi pay kano. Husto may timbaga ti kayan ayat mau. Rumbag lang sa ganaan yaw. Tanarigat ti makiasawa, no saan kayo pa'y anak kasagana. Kailiw ka una yan, Julene. Uray siya, kailiw ka mat, Ronnie.
Nabayag mat ngaminan asaan ta nag-date. Umanugot ka kumangaminan Taagasawa tan. Apay, adan ornong mo? No adan ornong mo, o di agkasartan. Kaslasaan pa'y nga umdas ti urnong ko. Agdenatan. Sa tanto agkasar. Anya, ay sana, jak kaya ti kasta. Saan abale, tagkasar tanto. Kahit kung amin, amaadaan ta iti anak. Saan, Ronnie? Jak kaya ti kasta. Di kayat ko, legally married tan sakpay amaadaan ta iti anak. Anya? Sungbatan nakman, Julin. Talaga ka di nga iayatan nak? Uwan mat. Apay nga rod adi mo kaya't ising-singasing ko. Gaputa saan ang maiparbang. Anya? Ala. Tangay di mo kaya't amin akit kidawak. Agbrik ta nga rodin. Anya? Nalawag ti imbagak, Julin. Agwin na swastan. Sumot lang akaslasan ta nga agayan ayat. Kaanong tupay nga umanugot ka nga agasawa ta? Sige. Nukas ta ti kayat mo. Agwin na swasta nga rodan. Kat sampay la kuma. Tamakabirok ka adagos iti agbalin nga asawang. Nag-break kayo gayaman kini Julin na kaya nayat mo. Uun pare. Sayang. Na maababae ni Julin. Ngam nag-break kayo matan. Konservative launay, pare. Kunak nga agden na kami. Ta sumarunong to ti kasar. Ngam di namot kayat. Ure asino mat ababae. Hindi na kaya tikasta. Siyempre, kayat nagkasar kayo pay. Yam amunak man gidi itinakunam idi kanyak agayam mo abalasang. Ni Vanessa. Yam amu ka kumaidi. Ngam kaayan ayat mo mat ni Julin. Sige pare. Yam amum kanyak ita. Si kagayam ti ko na ni Jerry agayam na? Vanessa. Pudno gayam ti imbaga ti kumpare. Sexy, kan napintas ka. Thanks for the compliment, Ronnie. Sapay ko ma. Tamagustuhan na kas pagayam mo. Apay kumangay adi ka kayat apagayam. Makitak mat kat nasingpad ka. Kan naragsak ka akad kadwa. Agyaman na, Vanessa. Ala, intamanganin. Sure. Magustuak launay dayta, Ronnie. Kumusta kayo ka ni Vanessa? Kinapudno na pare. Inaram kon. Di nakpay sinumbatan. Uy, alisto ka pare. Ketun pare. Tapno didak maunaan. Sabagay. Ala, sabay la ko mga runtasong batan na tidat-daton mo ngayat. Barang pare. Tanusong batan na. Ikasar kon adagos. Uy, talaga mo ta. Alang rod, ipasnak mo ti agaram kan kwa na. Kumusta ti indardarirag ko apanagayat kan ka, Vanessa? Mabalin ka di nga ibagam, noon niya tigasat ko kan ka. Ronnie, Aklo nag-asipupuso, noon yaman ti isungbat mo kanyak. nakitak ti kinapasnat mo anagaram kanyak, Ronnie. Kan makitak anapudno ka kanyak. Iso nga, aklo na kun ti panagayat mo. Agyaman ak, Vanessa. Agyaman ak launay. Kat ikarik. Ayatan, kan ipatag ka. Agyaman no kasta, Ronnie. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko. I love you, Vanessa. I love you too, Ronnie. Tatang, nanang. Adda kayat ko nga ibaga kada kayo. Adnya day taba raw. Iawid ko ni Vanessa iti kabiitan a panawan. Tagden na kamin. Adya. Ay, saan kayo pahimat ang nagkasar? Agkasar kamin to. Intun addan to umdas nga ornong may. Ay, sigurado ka iti day tangaramidam. Agden na kayo nga uray di kayo nagkasar. Wan, tatang. Ay, Ronay, nasaysaya at no mga kayo pa'y iti papelyo.
Sakbay nga agdan na kayo. Awan pa'y ti mabusbus, nanang. Saan abale? Sumarunon to ti kasar. Hala, makamo kayo. Ngam no para kada kami kininanang mo, kaya't may ngagkasar kayo pa'y. Tatang, nanang. Kahit kung amin agdan na kami, tapno saan kami ng agsinapay. Mala, makamo kayo, no dahi tati nagsaritaan niyo. Ronnie, agdadagsanak. Anya? Kaya't mo asawan. Adan baby ta? Wan. Nakaragrag sa kaklaunay. Kamaudyanan na. Tatang kananang tan. Ad-adan nga aggageltak. Tapno adan to aramatam nga aganak. Ronnie. Oh, apay, Vanessa. Saan ta pa yan nagkasar? Nga maadaan tanton iti anak. Saan ka madanagan, Vanessa? Apaman ang makaurnungak, mangalatan iti papelta. Nanang, masapul ang masisaryan ni Vanessa. Di nakabaalan ti normal a panaganak na. Ay, anya nga rod ngay. Awan mabalin tayo. Tinapatag, makapagpas ngayon ti asawam. Ngam nanang, saan nga umdas ti kwartami? Kurang adayo ti urnong mi. Ay, Jakon amo ti aramidak, nanang. Jakmat kaya't abay-bayan ti asawa kan ti putot ko. Ngam anyangay ti aramidak. Kasapulan mo ti kwarta. ala, di mo pa kadanagan ti magastos. Mangbirok tayo iti mabalin na pagutangan tayo. Sayon to bayadan. Agyaman ak nanang. Kat ikarigatak ngay trabahuan ti mautang yu a kwarta. Tapno adabusbusan mi dito ospital. Ronnie, may mayang kamay. Kasla na unaga ka na yun ti pampanunutay mo. Tatang. Adda ka di parikot mo. Awan, tatang. Ngam pampanunutak lang ti adda pa nagbiag tayo. Trabaho ak trabaho. Ngam agkurang latta ti matmat gadak. Sa anak pa yun ang makabayad ito utang mi. Kat ita, agsagit pa iti putot ko. Pangalaak nga iti busbusan mi. Nukas ta nga ospital mi. Ay, dakila parikot nga paiso da ita anak. Kastoy gayam ti addan iti pamilya, tatang. Nuda mo, nalagan laeng. Ngam no bumay bayag. Marik namon tirigat na. Pudno da ita, parok. Isungarod ako nakide asaganaam iti husto ti panangasawam. Tasaan na maala iti dinadarasudos da ita. Oo nga ron, tatang. Katusto ti imbaga idi ti imuna kaayan ayat ko. Arumbang asaganaan mi pa iti amin. Sakbay kami amaadaan iti anak. Ala, di mon panunutin da ita. Tirumbang aramidam ita. Aggaget ka. Agsalukag ka. Tapno saan nga agbisin ti pamilyam. Agbababawi ak gapo iti dinadarasudos a desisyon ko idi. Ngamawanan ti mabalin ko. Taad daditan. Kat ita, dakkalan ti putot ko. Kat agtintinulong kami nga agasawa. Nang runa ita, tamarik namin ti rigat ti panagbiag. Alakastan, katagyaman ak unay. To'y pagayam mo, Ronnie. Pagayam Ronnie, pudno launay, asakbay nga agpamilya ka, kat nasken ang nakasagana ka. Nga addaan ka iti urnong, kas pagsamma kadam. Ala, ituloy yu ti agsalukag, para iti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Ronnie, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong, kaniti mat direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.